Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya juga 92. Salam sehat sejahtera bagi kawan pemirsa dan subscriber semuanya. Oke, di video saya kali ini saya mau tunjukin unboxing, rencananya mau review cari Uber nomor cantik ya bro, karena saya telah membeli 3 box perdana Indosat. Nah ini bro, ini perdana Indosat, satu boxnya isi 100 biji dan saya beli 3, berarti ada 300 biji ya bro. Ya rencananya mau dibuka semuanya, kita cari nomor yang bagus, kita sisihkan, karena yang bagus itu biasanya harganya lebih mahal tuh. Kalau yang nomor biasa-biasa itu saya jualnya biasa harga 5.000. Kalau yang bagus bisa mencapai angka 100.000. Tapi juga tidak tahu, karena di setiap box itu belum tentu ada yang bagus, jadi ini spekulasi saja. Jangan kemana-mana, karena saya akan langsung buka boxnya. Dan jangan lupa buat teman-teman yang belum support di channel saya dengan cara klik tombol subscribe-nya, silahkan klik terlebih dahulu. Dan jangan lupa untuk menyalakan tombol lonceng atau notifikasi dari channel saya. Oke, langsung saja kita masuk ke video cari nomor bagusnya atau unboxing. Oke teman-teman, di sini sudah ada 3 boxnya tadi ya. Saya bacakan terlebih dahulu untuk spesifikasinya dari isi perdananya. Keterangan di sini adalah area Jawa Timur. Ya, HLR ini kodenya awalan untuk kartunya pasti 085607. Awalannya ini ya, 085607. Box nomornya ini, lalu PO-nya, pre-ordernya 21 Mei 2019. Beberapa bulan yang lalu ini sudah di PO. Produknya untuk DS, isinya 2000 DS jadi direct sales ya bro. Oke, langsung saja kita buka untuk perdananya. Semoga saja di box yang pertama sudah mendapat nomor hoki atau nomor cantiknya, jadi bisa mendapat keuntungannya lebih teman-teman. Nah, bisa lihat teman-teman di sini serinya 085607. Jadi benar kan apa sesuai yang ditulis di kardusnya. Masa aktif sampai 30 Juni 2020. Mantap, masih lama ya teman-teman. Oke, kita langsung saja bongkar untuk isinya. Oke, kita cek terlebih dahulu apakah ada yang nomor bagus. Kelihatannya nomornya ini nggak bisa dicari bagusnya ini bro ya, karena setelah 607031 berarti ini masih jauh dari angka yang unik. Mungkin cuma menemui ada gambar-gambar di belakang ya. Kayak ini tuh 100, ini juga lumayan.
1703 kita bisa sisihkan terlebih dahulu ya bro. Oke, 7031713 ini bagus bro. Oke, next. Silahkan ingatkan saya nanti ya bro, jika ada nomor yang menurut kalian bagus bisa kalian sebutkan di kolom komentar nanti. Ini cuma menurut saya yang bagus ini belum ketemu karena serinya agak rumit dicarinya. Oke, nah ini bro, seharusnya di sini kalau masih ada triple 77 ya sudah 78, seharusnya 77 itu sudah bagus triple 7 ya. Cuma nggak ada di sini bro, mungkin masih aktif kalau 786, 787, 789 juga tidak ada. Kemungkinan nanti ketemunya di atas seri tahun. Triple 8 juga tidak ada, 885 ini enggak ada ya bro. Enggak ada bro, sudah masuk seri tahun ini ya. Nah, kita simpan dulu ya. Ini sudah masuk seri tahun 1906, 1924, 1922 juga tidak ada, 1958, 1970. Ini sudah masuk seri tahun kelahiran ya, di tahun 90-an ini ya. Ini lumayan lah, nanti bisa kita sisihkan terlebih dahulu untuk seri tahunnya ya. Oke, kita sisihkan terlebih dahulu untuk seri tahunnya. Ini saya taruh sini ya. Oke, kita open box yang berikutnya ya bro. Apakah ada nomor cantiknya? Langsung meloncat ke seri 2000 bro, dari tahun 2000-an, yang lahir tahun 2000-an ini ada bro. Nah, ini kita tutup terlebih dahulu. Seri 2000-an ada 2003, 2004, 2005, 2006 sampai 2009, itu yang lumayan bagus ya. Oke, ini ada sampai tahun, pokoknya tahun 2000-an ini bro. 2020 nggak ada bro, ini 2018, 2019 juga tidak ada. Tanggal 7 bulan 3 2003 ya. Kalau pengen dibuat bagus sekali ini. Oke. Gak ada yang bagus bro. Nah, untuk yang selanjutnya ya bro, kita lihat dulu. Cuma kembar belakang saja bro, triplenya tidak ada. Waduh, jelek-jelek ya bro nomornya bro. Beli 3 box nggak ada yang bagus ini bro. Nggak tahu kalau yang satunya nanti bagus ya.
Oke, kita taruh dulu, tangan saya sudah nggak muat. Dua 1 2 ya, lumayan lah. Mungkin nomor ini ada triplenya bro, tapi kuartetnya nggak ada ini ya. 3 2 2 2 2 1, seharusnya 2 ini ya, kuartet 2 ini nggak ada ini bro. Ya lumayan lah, kita sisihkan bro ini bro, ada triplenya ini ya. Oke, kita sisihkan dulu. Selanjutnya ya bro, kita buka terlebih dahulu. Oke, kita terlebih dahulu nih. Di nomor selanjutnya ini 3 2 2 3 ya. Bro, menurut saya bro, menurut kalian yang mana bro yang terbaik ini bro? Silahkan berkomentar ya bro. Ingatkan saya jika ada yang bagus, saya kelewatan melihatnya ya. Cuma kayak gini aja sih semuanya. Kedua 300 3 gak ada yang bagus bro. 3 2 1 urut ke belakang gak masuk bro. 3 2 5 3 2 3 3 3 ini seharusnya habis ini triple ya bro ya. Harusnya triple ini ada nggak? Loh, kelewatan bro, triplenya sudah tidak ada bro. Ya. Seharusnya ini juga 2 3 4 5 harus ada ini. 2 3 4 2 4 3 4 4 2 3 4 4 2 3 4 5 nya nggak ada. Nggak tahu entah kemana ini. Oke bro, mungkin saya nanti akan cari yang nomor seri tahun tadi aja ya, sama yang di sini ada triple tengah ini tadi ya. Mungkin itu aja yang masuk, kelihatannya lainnya tidak masuk. Sudah masuk semua ini bro. Oke, terima kasih ya bro sudah menonton video saya kali ini. Semoga teman-teman terhibur, atau yang belum subscribe di channel saya silahkan subscribe terlebih dahulu. Oke, karena subscribe itu sangat gratis, tidak dipungut biaya. Cukup sekian dulu dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.